Video ini direkam oleh seorang wanita, yang dimana pada malam itu wanita ini sedang sendiri di rumahnya. Saat itu dirinya mendengar suara-suara aneh yang berasal dari lantai bawah rumahnya. Kemudian wanita ini pun memberanikan diri untuk mencari sumber suara itu sambil merekam menggunakan ponsel pribadinya. Namun tiba-tiba saja, dirinya dibuat terkejut dengan sesuatu yang sangat menyeramkan. Coba perhatikan videonya. Todavía se escucha un ruido de abajo y la verdad que no sé. Ay, la concha, por olor hay algo ahí. Sora. Sora, subí. Ay, no, Dios santo. Nera.